Hais, nyob zoo na los. Nyob zoo, hnub no kuv tuaj laij me ntsis nrog nej tham pem na. Ok, nej leej twg los mloog kuv ces tsis txhob nti no, nej cov pw los pw ntawd, nej cov txaj cov chaw koj txhob nti thiab no, nej to taub kuv hais uas to taub no. Ok, mloog kuv cov lus kom zoo zoo no. Nej mloog no nej muab share thiab os, nej mloog nej muab share mus thiab no. Hnub no kuv muaj sij hawm, yog nej muaj sij hawm nej nrog kuv tham no kom ntev loo, kuv muaj sij hawm ntev loo li plaub tsib caug nas this rau nej no. Ok, hais txog txoj kev cov pog dag noj dag haus no no, kuv lub ntsiab lus mas lub no kiag ntawd. Kuv yuav tuaj hais txog cov pog uas dag noj dag haus no. Tsis muab share na, share mus kom tau tshaj plaws. Yog nej xav muab kuv qhov video like no rho coj mus siv los tau ib yam nkaus no. Nej tsis rho pliag kuv ua tag kuv muab lwm pov tseg nej tsis like os. Ok, qhov no qhov kuv like xom no, like xom. Kuv pom tau hais tias cov uas dag noj dag haus no na tseem niaj hnub tuaj qw los los vaj vab tsis paub txaj muag li na. Lub ntsej muag yog ntsej muag dev los ntsej muag tib neeg na. Kuv tsis tau ntxub nej no, nej cov pog dag noj dag haus ntawm nej na, kuv tsis ntxub nej na. Kuv xav kom nej tsum nej txoj kev dag noj dag haus ntawm nej xwb na. Nej tej kev lag luam koj hnub no kuv paub tag na. Nej dag peb cov Hmoob uas tseem txom txom nyem, es lawv tseem ntshaw muaj nyiaj. Nej coj nej tej nyiaj tuaj khav ces nej nim muag khoom tau npaum ub npaum no. Nej tej khoom muaj moo, nej tej kab paus muaj moo, saw muaj moo, tshuaj ntxhw, tshuaj pleev, tshuaj ub tshuaj no, dag tag nrho no, ok. Nej tsis tas mus xauj cov pog uas vwm vwm qw los los vab vab dag noj dag haus no li na, nej tsis tas mus nkag lawv tus Facebook li na, nej tsis tas mus txais lawv cov khoom muag li thiab na. Hnub no kuv paub qhov tseeb na, muaj tib neeg qhia kuv txhua tsav txhua yam txog cov pog no rau kuv tag nrho no hnub no na. Lawv tau nrog cov tib neeg no ua hauj lwm dua los lawm, lawv tau mus txais cov khoom ntawd los muag lawm. Tej khoom muaj moo, tej khoom pleev mam li ub li no, tshuaj ub tshuaj no. Lawv hnub no lawv tuaj qhia kuv tag nrho na, nej puas paub? Nej tsis txhob mus txais coj mus muag dag peb cov Hmoob ntxiv li no. Ntxim ntxub tshaj plaws no cov tib neeg dag noj dag haus no na. Ua cas tsis txaj muag los cas nej na, cov pog dag ntawm nej na los. Yuav tsum paub txaj muag thiab ne, cas nej tuaj dag peb cov Hmoob txom nyem xwb mas. Nej tsis mus dag mab dag suav mas. Mab suav tsis quav ntsej nej tej khoom cuav khoom quav dev khoom dag ntawm nej ko na, ok. Nej tseem niaj hnub muaj plhus niaj hnub tuaj qw muag nej tej khoom dag koj rau Hmoob thiab. Nej niam nej txiv tsis txawj qhuab tsis txawj qhia nej los cas? Ua cas nej lim hiam tag npaum li? Nej hlub Hmoob na nej dag cov Hmoob txom nyem los? Share kuv cov video no mus kom txog cov pog no no. Yog raug nej leej twg tsoo siab xav tuaj nrog kuv tham, tam sim no kuv nyob Thaib teb no tuaj tau kuv tos nej no los, tuaj tau txhua lub sij hawm no. Kuv dhuav tshaj plaws nej txoj kev mus dag cov Hmoob txom nyem li nej na, nej puas paub? Kuv xav tias kuv hais no nej paub txaj muag nej tsum na. Ua cas nej cov ntsej muag mus tuab tas mus nej tsis paub txaj muag nej tus kheej na? Nej lub ntsej muag koj puas ntsej muag tib neeg los ntsej muag tsiaj na? Paub txaj muag thiab me. Kuv tsis tau ntxub nej leej twg no. Kuv tuaj kom nej tsum nej txoj kev dag noj dag haus ntawm nej, nqa nej tej neeg khoom muaj moo, kab paus muaj moo, saw muaj moo, tshuaj muaj moo, tshuaj ntxhw tshuaj ub tshuaj no, tshuaj noj mas pleev mas nim ub li no, noj kom siab noj kom txawj ntse, tshuaj pleev mas poj niam li qhov nim me, txiv neej khoom nim loj. Nej tsum no, nej tsum no, nej txoj kev dag noj dag haus ntawm nej na, nej puas paub txaj muag? Kuv yuav muab nej rhuav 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 kom ti nkaus pob txha na, nej puas paub? Yog nej tsis tsum na, tsis ntev tom ntej no kuv yuav tuav kiag nej lub npe, nej puas paub li ntawd na? Ua lag luam ua kom nej ncaj mas nej ua lag luam na, nej txoj lag luam koj tsis ncaj ncees na, tau kuv tsis pom zoo na. Nej txoj lag luam koj dag noj dag haus xwb na, tau kuv tsis pom zoo na. Nej tej khoom muaj moo koj muaj moo npaum li cas? Nej tej khoom muaj moo koj na muaj moo npaum li cas? Nej sim coj tuaj rau kuv siv saib nej cov khoom muaj moo quav dev ntawm nej na. Ua cas nej tsis muaj peev xwm coj tuaj rau kuv li? Nej coj mus ntxias cov ruam saib nej xwb mas. Nej cov khoom muaj moo ntawm nej na. Kuv dhuav dhau no kuv niaj hnub pom nej tuaj qw no cov ntawm nej na, hais Nplog muab ntes coj mus kaw kom tag nrho no cov pog dag, cov pog liam txwv dag noj ntawm nej ko na. Ok, share kuv cov video mus kom txog lawm na. Yog raug leej twg tsis zoo siab na, tuaj ntsib kuv tau na. Ok, tuaj ntsib kuv tau na, yog raug koj tus pog dag ntawm koj, koj tsis zoo siab na, koj tuaj ntsib kuv tau na. Kuv tsis tau ntxub koj, kuv tsis nyiam koj txoj kev dag noj koj xwb os. Koj tsum to taub li ntawd na. Nej tej lag luam koj na nej xav li kuv tsis paub qhov tseeb no los? Hnub no muaj nej cov tuam them tuaj qhia rau kuv tag li na, coob li coob xwb na, hais tias yeej muag tsis tau li nej tuaj khav nyob rau hauv nej tus Facebook. Cov nyiaj nej tuaj khav ntawm nej na yog nej cov nyiaj uas nej khwv tau los hauv qab rooj xwb no. Hauv qab rooj no mas kuv tsis tau hais lub ntsiab npe xwb, kuv yeej paub tias nej khwv li cas os. Thaum twg nej tuaj teb kuv mas kuv mam hais qhov tseeb rau nej tias kuv yeej paub tag txhua yam li no. Cov tshuaj ntawm nej muag ntawm nej tej khoom muaj moo nej na tsis tau nyiaj npaum li ntawd na. Ok, nej cov tuam them tuaj qhia rau kuv hais tias nej ua lag luam dag, nej kom lawv dag ib yam nej, nej kom lawv dag ib yam nej no na. Nej puas paub? Nej kom lawv dag ib yam nej, lawv yuav nej cov khoom mas lawv yuav tsum dag ib yam nej thiaj tau nyiaj, tsis tau nyiaj los muab yus cov nyiaj uas tiag tiag coj los dag tias nws muag tau ub npaum no, coj los khav coj los qw rau Facebook. Twb muag tsis tau los ua li ntawd li. Yuav tuaj mus kawm ua lag luam na nej mas poob txog 3 lab 5 lab, mas nej mam qhia kev lag luam rau, nej ntxias tib neeg poob nyiaj ntau dhau na, nej puas paub li ntawd na? Kuv yuav rhuav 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 nej kom ti nkaus pob txha li na yog nej tsis tsum na. Nej ntxias tib neeg xwb na, nej puas paub? Nej tej lag luam no nws tsis vwj, tab sis nej mus ntxias cov uas tseem ntshaw txoj kev muaj nyiaj li nej, ok, tseem txom nyem, nej dag tau cov ntawd xwb na. Cov ntse cov muaj nyiaj nej dag tsis tau na. Nej hnub no cov tuaj mus ntseeg nej, cov tuaj mus qaug quav nej, yuav nej cov khoom yog cov tib neeg zoo li cas nej puas paub? Yog cov tib neeg tseem ntshaw txoj kev muaj nyiaj, cov tib neeg txom nyem, tsis tshua txawj ntse, tsis tshua muaj kev kawm heev, ok, cov ntawd cia li tuaj mus qaug nej quav xwb na. Peb cov no tsis khe nej na, nej puas paub? Nej cov no nej muab tsis tau peb cov no hlwb na. Nej txoj kev kawm siab mus li cas, nej txoj kev mus kawm ua lag luam no zoo mus li cas? Yog nej txoj kev dag lim hiam xwb na, nej tsis muaj kev kawm ua lag luam na. Kev kawm ua lag luam kom ncaj ncees mas, kom ncaj ncees mas. Ua cas nej ua tsis ncaj ncees? Nej ua kom ncaj ncees no, nej cov ua dag ntawm nej na. Kuv yeej tsis tau ntxub nej li os. Txawm kuv nthe nej mus no kuv tsis tau ntxub nej li na. Kuv tsis nyiam nej tus cwj pwm dag peb cov Hmoob txom nyem li nej xwb na, nej puas paub? Nej nco ntsoov no, cov uas pog ua lag luam no na, lawv dag nej xwb no, lawv cov tua them, lawv cov uas kheev nrog lawv ua luam, kheev mus txais lawv cov khoom coj los muag twb hu tuaj nrog kuv tham tag, coob coob leej li no, hais tias kom lawv dag xwb no, muag tsis tau, poob peev, mus yuav lawv cov khoom, tseem kom los dag, yuav los ua laij mas kom thab qhob peeb kom zoo zoo, txhob pub ib qho caum pliv ib qho dub tawm li, hnav khaub ncaws kom zoo zoo, tso nkauj qw los los vaj vab los tsaj qab rau kom tej neeg mus saib mam li qhoj xab nas lawv thiaj li mloog, lawv thiaj li saib no na. Tej lub tswv yim lim hiam no tib neeg tuaj qhia kuv tag na. Tib neeg qhia kuv tag na, nej tsum tau na, ok. Nej xav tias lawv tej neeg khoom muaj moo quav dev ntawd xwb na, es nim tau nyiaj mus ntawd no na, nws muaj moo ntawd na, nim qhia yuav leb, yog ua, nws mus ua xas mas tshib mas nim qhia yuav leb, mas nim ua yuav leb mas nim yuav raug leb, nim muaj moo li ub li no. Yog lawv muaj nyiaj muaj moo ntawd na, lawv muaj nyiaj txog lab lab dollar, lawv tsis tag niaj hnub niaj hmo tuaj qw los los vaj vab hauv lawv tej Facebook na, nej puas paub? Nej xav kuv cov lus no na, ok. Yog muaj moo ntawd na, lawv muaj khoom muaj moo ntau li ntau yom, kab paus muaj moo, saw muaj moo, kib muaj moo, tshuaj ntxhw, tshuaj pleev dawv ncauj kom muaj moo. Es yog lawv muaj moo npaum li ntawd na, lawv tseem niaj hnub tuaj qw ntxias nej cov tib neeg txom nyem nyiaj ua tsi na, ntxias nej cov uas nej tseem ntshaw, lawv muab lawv tej nyiaj dag coj los rau nej saib tias qhov no mas kuv nim muag qhov no tau, kuv muag qhov no tau npaum no. Tej nyiaj ntawd tsis yog lawv muag tau na, lawv ua hauj lwm qab rooj xwb na, nej puas paub hauj lwm qab rooj? Kuv tsis tau txhais lub ntsiab lus rau nej xwb os, kuv paub tag lawv cov hauj lwm qab rooj no no. Txiv neej ua hauj lwm qab rooj yog dab tsi? Txiv neej ua hauj lwm qab rooj ces ua luam txhaum kev cai no. Txiv neej os ua luam txhaum kev cai no, ok. Nej puas to taub li ntawd? Nej to taub os. Ho poj niam ua hauj lwm qab rooj yog dab tsi? Poj niam ua hauj lwm qab rooj ces nej xav ces nej to taub kuv lub ntsiab lus mas tsis yog ua yeeb ua tshuaj no, yog qhov niag nej xav kiag ntawd xwb no mas, ok. Es nej muab kuv cov video no share kom mus txog lawv no, lawv cov pog dag noj dag haus no na. Kuv yeej pom hais tias lawv tsis txaj muag, kuv yeej paub tias lawv hnov kuv cov lus no, lawv tsis muaj peev xwm coj tuaj muag rau kuv li na, nej puas paub? Vim kuv tib neeg kuv hais lus ncaj heev no, thiab kuv yeej tsis khe qhov lawv nyiam kuv lawv tsis nyiam kuv, kuv yeej tsis khe li no, nej nco ntsoov no. Kuv loj hlob loj no lawv tsis tau nqa ib tais mov ib tais zaub ib tais diaj txias tuaj rau kuv haus li no, kuv yeej tsis care lawv na, kuv yeej khwv kuv noj kuv haus xwb na. Khwv los ntawm kuv ob lub zog kuv lub tswv yim xwb na, kuv tsis tas mus yuav lawv tej khoom muaj moo quav dev ntawd na, tsis muaj ib yam khoom yuav muaj moo li ntawd li na. Ok. Es kom nej tsum nej tsis txhob mus mloog mloog cov pog cov qw qw na, nej puas paub? Nej mloog mloog ces nej qaug quav ces nej yuav poob nyiaj na, nej puas paub li ntawd na? Qhov no kuv qhia nej xwb na. Kuv hlub tshua txog nej, kuv qhia nej xwb na, nej puas paub na? Yog nej tsis ntseeg kuv ib hnub kuv tsis tawm tuaj hais li no, ces thaum ntawd nej yuav poob nyiaj coob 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 coob, tus ntawd nej yuav nco txog kuv ces lig dhau rau nej na. Nej muaj ib co na, twb tsis muaj nyiaj na, muaj me me ib nyuag lab ob nyuag lab, nej lawv nws kom nej mus kawm kev ua lag luam ntawm lawv, lawv mas nej kawm tiav los 2 lab 3 lab 4 lab mus kawm ua kev lag luam ntawm lawv, quav dev, lawv kawm tiav qhov twg los na? Lawv lub tswv yim lim hiam dag noj xwb na. Nej mus tom lawv ces lawv qhia kom nej dag ib yam lawv, nej liam ib yam lawv xwb na, nej puas paub li ntawd na? Nej mus kawm tom lawv, nej muab peb plaub lab ntawd puas yog lawv qhia tsis nej? Lawv qhia kom nej mus dag peb cov Hmoob xwb na, dag lawv, dag peb cov Hmoob noj, dag peb cov Hmoob haus xwb na, nej puas paub li ntawd? Ok. Lawv tsis kawm tawm qhov twg los li na. Lawv cov tshuaj ntawd yuav Thaib teb no xwb na. Lawv cov tshuaj ntawd yuav yim Thaib xwb na. Ok. Lawv cov tshuaj ntawd yuav yim Thaib teb no xwb na. Lawv tsis muaj kev kawm qib siab mus txog txawj ua tej tshuaj ntawd muag na. Leej twg muaj cov poj niam Hmoob qw ntawd tuaj soj, tuaj ntsib kuv soj. Leej twg muaj daim ntawv kawm tawm qib siab tias nws txawj tov tshuaj ua no muag, tuaj mus yuav cov khoom yim Thaib teb no, kom Thaib muab pauv npe pauv ub pauv no, pauv hwj pauv xim pauv lub plhaub, nws yog tus no brand, tus pog no brand, tus pog no brand. Tsum tau no, ok. Keej tuaj dag kuv no, nej cov tshuaj cuav, nej cov khoom muaj moo cuav quav dev ntawm nej na khij mav. Khauj cai me khab kuv vaj khij mav, quav dev xwb na. Tej khoom ntawd na quav dev xwb na, ok. Ua cas tsis muaj leej twg coj khoom muaj moo tuaj muag rau kuv li? Kuv tos tau pes tsawg hnub los no na, kuv tos tau 10 teev hnub no na, tsis muaj ib tug poj niam ntawd coj ib qho khoom muaj moo tuaj muag rau kuv li. Kuv sim rau nej saib soj. Kuv yuav kiag hnub no nws qhov khoom muaj moo no pes tsawg, 1 lab los 2 lab kiag los muab rau kuv soj. Kuv yuav kiag hnub no, hnub no kuv mus yuav lej kiag na, kuv mus yuav lej kiag kuv puas raug lej na. Yog kuv tsis raug saib nws hais li cas xwb mas. Kuv tsis raug saib nws hais li cas xwb mas. Nws cov khoom muaj moo muaj dab tsi? Muaj lub kab paus muaj moo puas yog? Muaj sau muaj moo puas yog? Muaj kib muaj moo puas yog? Muaj tshuaj ntxhw puas yog? Muaj tshuaj pleev tawv ncauj kom muaj moo li ub no puas yog? Coj tag nrho cov no tuaj rau kuv yuav. Kuv yuav kiag hnub no na, kuv yuav mus yuav lej, kuv yuav mus casino, saib kuv puas nplua nuj os. Yog kuv mus kuv poob nyiaj tag los kuv cov nyiaj poob tag nrho rau lawv ne. Cov poj niam dag noj dag haus no yuav hais li cas thaum ntawd na? Yuav hais li cas rau kuv? Nej mloog kuv cov lus, nej yuav tsum to taub na. Nej yuav tsum to taub kuv cov lus kuv hais no na, ok. Tsis muaj ib yam muaj moo li na. Cov khoom no tib neeg tsim los ntawm tib neeg ob txhais tes xwb na, nej puas paub? Tib neeg tsim los ntawm tib neeg ob txhais tes xwb na, muaj moo tau li cas na? Nej ruam nej ntse nej tseem niaj hnub mus yuav qaug quav poob ib ob lab tseem mus kawm ua lag luam ntawm lawv thiab. Ruam tshaj plaws li no. Yog nej leej twg tseem mus kawm kev lag luam ntawm cov pog no na, nej tsij mus yaim nws lub qhov quav xwb no, hais ncaj ncaj no, kom nws nrhab ceg nej yaim nws lub qhov quav xwb no, ok. Kuv twb hais rau nej pes tsawg zaug na, tej kev zoo nkauj no na, ok, khav tias nws ub li no puas yog? Kuv twb hais tias tej khoom ntawd ne, nej kuv muab cov qhaub peeb no ntxuav no, nej ntxuav kom dawb paug tawm tom sab nraud tshav ntuj na, tso rau nej saib ne. Mus kho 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 coj mus thaij txiav txuas taub ntswg txiav tawv muag ua ub ua no es ib nyuag zoo saib xwb na, qhov tseeb yog qhov no xwb na. Cov poj niam xab maim no nyob rau sab teb chaws tim no na, lawv nyiam kho zoo nkauj heev no, tsis yog tias lawv ua ntawd zoo nkauj os, lawv mus kom thaij ua caj rau lawv txiav qhov muag ua ub hlais pob tsaig ua lub no ces lawv zoo saib tuaj xwb na, qhov no yog qhov tseeb na, nej puas paub? Kuv tsis xav kom lawv tuaj dag nej ntxiv xwb no qhov no na, ok. Kuv tsis nyiam cov neeg tuaj dag peb cov Hmoob ntxiv. Yog nej ua lag luam ncaj ncees, nej muag riam muag hlau muag khaub ncaws, kuv tsis hais no, kuv tsis hais txog cov no no. Nej thaij tej qhaub peeb kom ntsej muag no nws dawb tuaj xwb, kuv hais tsis txog no. Thaij tej pleev di ncauj no kom di ncauj liab zoo nkauj, thaij tej kos qhov muag no kom qhov muag zoo nkauj, kuv hais tsis txog cov no no, cov no mas yog lawm. Kuv hais txog qhov kuv nej ntsia uas yog dag na, lo lus tias dag noj dag haus, kuv hais cov no xwb na. Noj tshuaj mas nim dawb, Noj tshuaj mas nim yuag pleev no mas tej tias ploj tag tej hiav ploj tag mas nim hluas tuaj. Noj tshuaj mas yus rov qab hluas tuaj li thaum yus muaj 15 xyoo los 18 xyoo. Pleev tshuaj rau txiv neej li mas txiv neej li khoom nim loj tuaj nim ntev tuaj. Pleev tshuaj poj niam lub qhov poj niam lub qhov nim zawm tuaj. Ntuj, ua cas mus ruam tag npaum na, koj cov lus koj hais tawm lub qhov ncauj tuaj na. Tus tib neeg ruam thiaj ntseeg koj xwb no, tus tib neeg noj quav thiaj ntseeg koj xwb no, tus noj mov tsis ntseeg koj no. Cov noj quav es yaim koj lub qhov quav mas thiaj ntseeg koj xwb, ok. Peb cov no na, twv me, coj koj cov tshuaj tuaj rau kuv soj, cov tshuaj twg leej, cov tshuaj twg muaj moo, coj tuaj kuv yuav tag nrho. Kuv yuav kiag kuv maum kiag yuav hnub no na, tam sim no kuv tseem nyob Thaib teb na, tuaj tim Nplog teb, koj tuaj nqa tuaj tag nrho rau kuv. Nej tej kab paus muaj moo, nej tej saw muaj moo, nej tej kib muaj moo, mlom muaj moo, nej tej tshuaj muaj moo, nqa tuaj rau kuv yuav tag nrho. Hnub no kuv mus yuav leb, seb kuv puas raug leb tau 30 lab npaj no. Kuv mus tom casino seb kuv puas nqa pua pua txhiab tom lawv cov casino los no, thiaj yog los mus lus tias muaj moo no no, ok. Yog kuv tseem mus khwv thiab kuv thiaj tau noj tau haus na. Tsis yog muaj moo no, yog kuv tseem mus khwv na. Kuv tseem mus khwv nrog kuv lub zog ces tsis tag kuv yuav koj cov khoom no na, koj puas paub li ntawd? Tsum tau na, nej paub txaj muag thiab no, nej cov pog dag noj dag haus nej ko na. Nej tsis paub txaj muag li los? Thiab nej cov pheej mus xauj lawv qw qw hauv na, nej tsum tsis tau mus saib li na. Qhov no kuv hlub nej, kuv qhia nej xwb. Ib hnub nej tsis noog kuv hais kuv tsis qhia nej no. Tsis tag mus kawm nej kev lag luam ntawm cov pog no li no, ok. Tsis tag mus kawm li no. Tej no dag xwb na, nej mus kawm ua tsi? 3 lab 5 lab nej mus kawm los? Nej twb tsis muaj nyiaj hlo, nej mus txais kwv txais tij tau peb plaub lab los nej mus kawm los? Es kawm kom lawv dag nej, nej mus dag peb cov Hmoob ntxiv no los? Ntxim ntxub tshaj plaws no. Yog nej tseem mus dag, tseem mus kawm ntawm cov pog no es tseem los dag Hmoob ntxiv na, cov no twb txaus dhau na. Es nej tseem mus kawm ntawm cov pog no dag ntxiv thiab. Ua hov, a lais ua nej. Es no hais tias Hmoob hlub Hmoob no los? No, Hmoob tsis hlub Hmoob no. Hmoob dag Hmoob, Hmoob tsim Hmoob xwb na. Yog hlub Hmoob hlub Hmoob li nej tso tseg txoj kev uas mus qaug quav ntawm cov pog dag noj dag haus no na. Ok. Cov pog no twb txaus dhau na, cov pog twb dag peb cov Hmoob coob heev na, nej puas paub na? Es nej tseem mus kawm ntawm lawv los dag ntxiv thiab, nej tseem mus ntxiv lawv thiab los? Nej xav kuv cov lus no kuv hais puas yog no? Nej tsis txhob mus ntxiv cov pog no los dag peb cov Hmoob ntxiv na. Phom lawm, txaus na. Khauj cai mas, mus li na. Dab yees kuv phuj mas laj, kuv phuj hais mus li lawm. Ok, los kuv yuav hais lus Fab Kis nej thiaj to taub na, los kuv hais lus dab na. Kuv hais lus Hmoob nej to taub puas yog? Tsis tas kuv hais lus Fab Kis no. Hos yog kuv hais lus Hmoob tsis to taub nej xav kuv hais lus dab, kuv hais lus dab nej puas nkag siab mas? Ok, cov no dag peb cov Hmoob twb txaus dhau na. Es nej tseem mus ua tua them, nej tseem mus nqa lawv tej khoom los dag peb cov Hmoob ntxiv, nej tseem mus kawm ntawm lawv kom nej poob tiag nyiaj los dag peb cov Hmoob ntxiv. Tsim nyog nej hlub peb cov Hmoob txom nyem na. Nej tseem mus kawm kev lag luam cov pog dag ne, mus xyaum dag li lawv los dag Hmoob no los? Es qhov no nej tias nej zoo no los? No, nej tsis zoo no. Nej tsis zoo no, ok. Cov no dag twb txaus dhau na, nej puas paub? Tej no kuv hais tseeb li tseeb xwb na. Nej txhob xav tias tej nyiaj lawv tuaj mus khav mus qhuas rho nej saib tej pob ntawd na, yog lawv muag lawv tej khoom quav dev khoom dag noj dag haus ntawd no. Lawv nqa hauv qab rooj los xwb na, nej puas paub lus tias qab rooj? Poj niam khwv hauv qab rooj los xwb na. Nej paub kuv lo lus no txhais cas? Kuv tsis tau txhais rau nej xwb no. Kuv tos hnub twg cov no tuaj teb kuv mam txhais rau nej no. Kuv tos lawv tuaj mus teb kuv nkaus xwb na, tsis muaj leej twg sawv tuaj mus teb kuv li na, nej puas paub? Hnub twg cov no tuaj mus tuav kiag kuv tus no lub npe na, nej pom kuv teb tuaj mas nej thiaj paub qhov tseeb lawm. Nej pom kuv teb, hnub no kuv tseem txuag lawv xwb no, kuv tsis tau hais lawv lub qe rau nej xwb no. Kuv paub lawv zoo heev, muaj tib neeg lais ngas tuaj rau kuv tag nrho txhua yam txog cov no li no, txog cov pog no na. Cov kws kheev nrog cov tib neeg no ua hauj lwm na, cov tua them ntawm kheev nrog cov pog dag noj dag haus no ua hauj lwm na. Tam sim no lawv tsis nrog cov no ua hauj lwm na, lawv poob nyiaj npaum li cas, lawv raug dag npaum li cas, lawv tuaj hu tuaj qhia kuv tag nrho txhua yam li no. Cov no dag nej nkaus xwb no, tej lag luam no dag xwb no, tej nyiaj lawv tsis yog muag cov khoom no tau no, cov khoom no muag tau me me xwb no, ok. Yog nqa hauv qab rooj los xwb no. Es cas kuv hais npaum no nej tseem mus xauj tseem mus saib, nej hnub mus xauj lawv qw, nej hnub mus saib lawv qw ua tsi na? Tsis tas mus xauj tsis tas mus saib li na. Tsum ces tau tsum kom cov pog no tsum, txoj kev dag noj dag haus no tsum xwb na. Es nej tsis mus kawm lag luam ntawm lawv, nej tsis mus ua lub tswv yim phem li lawv los dag peb cov Hmoob ntxiv no puas yog? Es qhov no nej tias nej zoo nej hlub Hmoob no los nej puas yog Hmoob mas? Nej yog Hmoob nej mus dag mab dag suav cas nej dag Hmoob tsi? Nej mus kawm cov tswv yim lim hiam dag noj dag haus no los dag Hmoob ua tsi? Nej kuj mus dag mab dag suav kuv tsis hais nej na. Nej pheej los dag cov Hmoob, nej tseem dag cov Hmoob txom nyem xwb na nej puas paub? Cov tib neeg muaj nyiaj txawj ntse tsis ntseeg nej tej lag luam quav dev no na. Cov txom nyem tseem thiaj li ntseeg nej xwb na nej puas paub li ntawd na? Kuv hais qhov no kuv nthe nej tsis tau tias kuv ntxub nej na, kuv yeej tsis tau ntxub nej li no. Tab sis kuv tsis nyiam nej txoj kev ua lag luam dag nyob rau Facebook, dag peb cov Hmoob no na. Qhau cai mas, puas nkag siab no los? Es kuv hnov tias nej ib co tseem mus kawm lag luam ntawm cov pog dag noj dag haus no thiab, tsum kiag no ok. Nej tseem qaug quav na, nej xav tias nej mus nej tau tsheej pob nyiaj li ntawd no. Nej tsis tau no. Nej xav tau tsheej pob nyiaj li ntawd puas yog? Nej xav paub qhov tseeb, kuv tsis tau zoo hais nyob rau hauv no xwb na. Kuv tos kom hnub twg cov pog no tuaj mus teb kuv tso kuv mam hais mas. Kuv yeej tau qhov npus zoo zoo tag nrho li na. Tab sis lawv tsis muaj leej twg tuaj mus teb kuv, kuv tsis zoo hais xwb nej puas paub? Hnub twg tus no tuaj tuav kiag kuv lub npe hais na, hnub ntawd nej ntsia kuv hais no, kuv tsis txuag cov no kiag os. Kuv tsis txuag kiag lawv lub neej kuv paub zoo heev. Thaum pib tiav hluas nkauj los yuav txiv los nrauj txiv los ua dab tsi, los yog cov tsis nrauj txiv tau yuav txiv los ib yam nkaus. Tsum tau no, nej tsis mus kawm kev ua lag luam los ntawm cov pog dag noj dag haus no no. Yog nej mus kawm ces nej yuav coj nej lub tswv yim dag noj dag haus li cov pog ntawd los dag peb cov Hmoob ntxiv xwb ces nej yuav mus ntxiv rau cov ntawd dag Hmoob ntxiv ces peb cov Hmoob txom nyem haj yam yuav txom nyem, cov tsis muaj nyiaj haj yam pluag. Nej puas paub? Kuv hlub tshua txog nej, kuv txhawj txog nej, kuv qhia nej xwb na. Tej kev lag luam dag no lawv dag no na, kuv twb pom los lawm ntau ntau lub xyoo na, kuv tsis xav hais xwb no. Tab sis kuv pom hais tias ua cas dag tag ib yam, dag ob tuaj, dag ob tag, dag peb tuaj, kuv thiaj li tawm los hais na. Lawv ua ib co tshuaj tag muag tsis tau nyiaj lawm, tawm kev ib co tshiab, tsis muaj tib neeg yuav lawm, tawm kev ib co tshiab. Ua ib co khoom muaj moo tuaj, tsis muaj tib neeg yuav lawm, tawm kev ib co khoom muaj moo tshiab. Yam no tsis muaj tib neeg yuav lawm, tawm kev ib qho khoom muaj moo tshiab, muaj moo quav dev. Coob leej coob tus mus yuav cov khoom no tsis muaj moo li na. No tsis yog kuv lam hais os, no muaj tib neeg hais kiag rau kuv no, hu kiag tuaj qhia rau kuv no. Cov tib neeg qhia kuv na paub cov pog no zoo zoo, twb nrog cov pog no ua luam dua los na, poob nyiaj npaum li cas na. Tsis hais nyob Nplog teb, nyob Australia, nyob Amelikas, poob nyiaj npaum li cas rau cov pog no na, nej puas paub na? Kuv yeej tsis khib txog nej cov lag luam, kuv yeej tsis khib txog nej txoj kev muaj nyiaj, nej txoj kev pluag. Tab sis kuv xav kom nej tsum xwb mas cov tej li dag noj dag haus na, nej yuav tsum paub txaj muag nej hnov kuv cov lus no na. Yog nej yog Hmoob yug no nej tsum no, ho yog nej yog Pub Thawj yug no ces ok nej ua nej mas, nej yog Nplog yug nej ua nej mas. Tab sis yog nej yog Hmoob yug no nej tsum, nej txhob dag peb cov Hmoob ntxiv no. Nej mus dag Pub Thawj dag mab dag suav no. Thaum nej mus dag mab dag suav kuv tsis hais, nej ntiav kuv twb tsis hais na. Nej txhob xav tias kuv tuaj hais tej no kuv tau nyiaj, kuv tsis tau nyiaj no, tsis muaj leej twg ntiav kuv hais no, qhia nej paub no ok. Tsis muaj leej twg ntiav kuv hais kuv cov lus no. Kuv tsis tau ib pob nyiaj ib pob kub no, kuv tuaj hais kuv cov lus no kuv ceeb toom rau nej, kuv hlub tshua txog nej, txhawj txog nej, kuv qhia nej xwb na. Kuv tsis tau, leej twg tsis tau muaj ib pob nyiaj kuv tuaj mus hais cov lus no rau nej na. Tab sis kuv tsis nyiam qhov lawv tuaj mus dag peb cov Hmoob txom nyem uas xav muaj nyiaj. Ua cas lawv tsis mus dag cov tib neeg uas nplua nuj, es lawv tseem dag peb cov ntxhais Hmoob txom txom nyem es ntshaw txoj kev muaj nyiaj txoj kev tau zoo ntawd? Nej xav saib kuv hais puas yog xwb mas. Nej muab kuv cov video share mus na, yog nej xav muab rho coj mus siv, rho coj mus siv no. Kuv nyiam hais lus ncaj ncaj, kuv hais lus nthe nthe no, tab sis kuv tsis tau ntxub nej li os. Nej cov pog dag noj dag haus ntawm nej na, kuv tsis ntxub nej no, kuv tsuas nthe xwb no. Kuv nthe vim qhov kuv npau taws tias nej dag Hmoob no xwb no, kuv tsis tau ntxub nej no. Nej tseem yog Hmoob ib yam nkaus kuv no, nej tseem hais lus Hmoob ib yam kuv no, nej tseem yog ntshav Hmoob no, kuv tsis ntxub nej os. Kuv hais qhov tseeb, kuv tib neeg kuv nyiam hais qhov tseeb, ib tug tib neeg hais lus tseeb tseeb li kuv, yeej tsis muaj tib neeg nyiam na, kuv to taub kawg mas. Tab sis tsis ua li cas, kuv hais qhov tseeb, kuv zoo siab yam kuv hais ntawd na, vim tias nws yog qhov tseeb na. Zoo tshaj li nej cov uas tib neeg dag noj dag haus, ua luam dag noj dag haus, khij koos li nej na. Nej nco ntsoov cov lus kuv hais na, kom nej tsum, nej tsis txhob mus saib ntxiv cov, lawv cov pog uas dag noj dag haus ntawd na. Yog hais tias yam nej yuav yuav na, kuv qhia nej na, yam nej yuav yuav nyob rau hauv Facebook, yam khoom uas nej yuav mus yuav nej paub tias tsis dag na, ces mloog kuv cov lus yuav zoo os. Cov peeb, yus tha kom yus lub ntsej muag no nws dawb dawb, tha kom yus tej di ncauj no liab thiab dub thiab xiav, tha koj tej plawv muag, koj tej qhov muag no kom dub dub ncig, ok, tha koj ntsej muag no kom liab liab. Cov peeb li no no ces nej yuav tau no, cov no kuv hais tsis txog no. Qhov peeb dawb ces koj tha koj yeej dawb yom, ces qhov no yog qhov tseeb os, qhov no cov no nej yuav tau no. Khaub ncaws, yog, khoom sib, riam hlau, yog, qej ncas, yog, xws li Hmoob muag tej khoom ntawd, cov no nej yuav tau no, cov no muaj tseeb na. Cov kuv hais kom nej tsis txhob mus yuav, tsis txhob mus qhuas quav, tsis txhob mus mloog, tsis txhob mus txais coj los muag ntxiv, tsis txhob mus kawm kev lag luam ntawm lawv, vim tias nej yuav liam ib yam lawv, nej yuav dag ib yam lawv, nej yuav hloov los ua ib tug tib neeg dag noj dag haus lim hiam ib yam lawv. Cov no no, cov nej mloog kuv hais ntxiv mus, cov tshuaj pleev kom tej hiav no ploj tag nrho dawb paug mos nyoos tuaj. Ok, cov tshuaj noj kom yuag, cov tshuaj noj kom dawb, cov tshuaj pleev poj niam kom mis loj, cov tshuaj pleev poj niam paum kom paum loj, cov tshuaj pleev kom qhov me, cov tshuaj pleev txiv neej tus noov kom tus noov loj, cov tshuaj pleev txiv neej tus noov kom tus noov ntev, pleev kom noob qes loj, pleev kom noob qes me, pleev kom pob tw loj. Ok, noj kom txawj ntse, noj kom loj siab. Ok, nab kab paus pov haum, saw pov haum, kib pov haum, tshuaj ntxhw, tshuaj quav dev, nej cov tshuaj quav dev na, kuv tsis tias tshuaj ntxhw, kuv tias nej tshuaj quav dev. Ok, txhua yam li no na dag tag nrho, dag tag nrho na. Nej tseem mus yuav thiab ces kuv hais ncaj tias cov pog ntawd tso quav tsa pob tw siab siab, nej yaim ib leeg ib nplaig ib leeg ib nplaig ib leeg ib nplaig txhua hnub tsis tag lawv so li no. Yog nej cov tseem mus yuav thiab na. Nej xav tias kuv chim los? Kuv tsis chim. Qhov kuv hais nthe nthe ntawd kuv chim na. Kuv hais nthe nthe kom nej hnov zoo zoo. Nej puas nkag siab lawm? Nej tsiag kuv, tsiag kuv ntxub lawm, kuv tsis ntxub lawm. Kuv yuav tsum nthe thiaj nkag nej cov uas quav ntsej ntau ntau na nej. Nej cov nej tsis kaum quav ntsej na, nej tsis kaum quav ntsej na, nej cov quav ntsej txhaws tag nej tsis hnov lus ces kuv tsum nthe na. Ok, cov tshuaj kuv hais tom qab no na, dag tag nrho no. Yog nej leej twg tseem mus xaj, tseem mus yuav thiab tseem pais pes tuas thees thiab, nej tseem mus kawm kev ua lag luam los ntawm cov pog no na, ces txij hnub ntawd mus ces nej tsij mus yaim lawv lub nplog qhov quav xwb no. Lawv tso quav tag ces nej mus thov yaim xwb no. Vim tias nej ruam dhau nej mus ntseeg lawv ne, ces nej tsis mus yaim lawv lub qhov quav. Yog nej ntse nej tsis txhob yuav, nej tsis txhob mus kawm kev lag luam ntawm lawv, tsis txhob mus txais coj los muag thiab cov khoom dag li kuv hais no na. Ok. Kuv tsis yog ntxub, kuv nthe kom nej hnov xwb na, nej puas paub ntawd na. Kuv tsis tau ntxub leej twg na, kuv tsis nyiam, nej paub lus tias tsis nyiam xwb, tsis tau txhais tias ntxub lawm. Kuv tsis ntxub, nej yog Hmoob kuv yog Hmoob, nej hais lus Hmoob kuv kuj hais lus Hmoob thiab. Kuv twb tsis hais lus dab ne, yog mas ne, kuv tsis ntxub nej os. Kuv tsis ntxub nej ib leej twg li, nej cov ua lag luam dag lawm nej na. Tsis hais nyob sab Nplog, nyob sab Meskas qhov twg los xij, sab Thaib qhov twg los xij, sab Nyab Laj sab Suav qhov twg los xij, cov ua lag luam dag no xwb mas. Kuv hais rau cov ua lag luam dag noj dag haus nkaus xwb no. Cov ua lag luam ncaj ncees kuv hais tsis txog no, nej yuav tsum to taub kuv cov lus no. Tsis txhob tias nej ua lag luam ces nej chim rau kuv lawm. Nej txoj lag luam dawb huv ncaj ncees nej txhob chim rau kuv na. Kuv hais rau cov pog dag dag no xwb os. Feem ntau cov ua lag luam na, yeej yog cov nyob Nplog, nyob Thaib, nyob Meskas xwb na, cov poj niam coob xwb na. Cov txiv neej tsis tshua muaj li, kuv hais tsis txog no, ok. Nthe nej ntau kuv kub thiab tsam no, tau tso es thiab sov, cas sov kuv thiab. Kuv tua es me ntsis no nej paub los. Kuv nyob ntawm Thaib teb, kuv nyob Bangkok tam sim no los kuv tso es lawm. Sov kuv thiab lauj, kuv tsis tau nyiaj no, tsis muaj tus ntiav kuv hais no, nej tsum to taub no, tsis txhob xav tias kuv ua no yuav nyiaj no. Npaj lab npaj xej os. Ok, es nej tsis txhob to taub yuam kev tias kuv ntxub nej no. Kuv hais lus zoo zog los tau mas rau nej cov ua lag luam dag dag no. Kuv hais lus kom txias zog yom, kub dhau tsam no kuv tua es thiab sov kuv thiab. Kuv hais kom ib co txias zog. Ho kuv nthe nthe no mas nws tsuas yog hais tias kuv nthe kom nej mloog xwb na. Ok, kuv tsis ntxub leej twg no. Ok, es kuv xav kom nej tsum no, nej cov ua lag luam dag dag no. Kuv hais lus kom nyuaj zoo zog vim tias kuv nthe ces sov kuv dhau. Kom nej tsum, ua kuv lub xov tooj, cas kuv lub xov tooj no nws yuav las voos thiab. Ua kuv xov tooj yuav mus las voos ib yam li cov pog no thiab los yog tsam no na. Kuv xov tooj no txawj las voos thiab no, yog ua lag luam los tsum las voos thiab, yog hais lus kuv ua tsum las voos thiab. Yog tsum las voos nej tsis saib thiab puas yog? Kuv tsis las voos nej tsis saib na yom? Los nej saib coob tshaj na puas yog? Ok, kuv hais rau nej na, ok. Puas tas kuv nthe zog lawm tab sis mas nej txhob xav tias kuv ntxub nej, kuv tsis tau ntxub nej na. Nej tsis hnov kuv hais nej tias kuv ntxub nej ib zaug no. Kuv hais tias kuv tsis nyiam nej txoj kev tuaj mus dag peb cov Hmoob. Ok, nej txoj kev lag luam koj kuv yeej paub tias dag xwb, tsis muaj ib co pov haum li ntawd, tsis muaj ib co tshuaj zoo npaum li ntawd. Ok, es kom nej yuav dag nej mus dag mab dag suav, nej txhob dag peb cov Hmoob no xwb na. Nej to taub los? Kuv tsis ntxub nej leej twg li no. Kuv yeej tsis tau hais lo lus ntxub nej ib leej twg li no. Es kom nej cov yuav mus kawm lag luam ntawm cov tib neeg no nej tsum, nej txhob mus kawm, nej yuav poob txog peb plaub lab no. Nej mus kawm nej tau dab tsi? Nej mus kawm tau txoj kev dag, txoj kev lim hiam xwb, tsis txhob mus kawm no. Nej tsis yog mus kawm txoj kev zoo uas yuav coj los pab peb cov Hmoob, txhawb nqa peb cov Hmoob, kom peb cov Hmoob vam meej. Nej tsis txhob mus kawm no, nej yeej paub ntsoov tias nej mus kawm ntawm cov tib neeg no txoj kev lim hiam dag noj dag haus coj los tsim peb cov Hmoob, dag peb cov Hmoob, es nej tseem mus kawm thiab los? Nej tsis txhob mus kawm no, ok. Nej yuav mus kawm, nej mus kawm mus ua rau qhov zoo no, mus kawm qhov zoo kom los pab tau peb cov Hmoob ces kuv npuaj tes rau nej, kuv tsa tes rau nej na. Ho yog nej yuav mus kawm es los dag peb cov Hmoob, kaus peb cov Hmoob ces tsum kiag no. Lwm hnub ces nej yuav yog ib tug kuv tuaj tuav nej lub npe nyob rau hauv no thiab no. Tsis tau txog caij xwb no los? Ib hnub twg txog caij txog nyoog, kuv yeej tau nej cov npe tag nrho nyob ntawm kuv daim ntawv li no, leej twg leej twg no, tsis muaj pes tsawg leej li os, tsawg tsawg xwb no. Txhob xav tias coob coob no, tsawg tsawg leej xwb no, cov kuv yuav mus hais kuv yuav tuaj tuav npe ntawd na, peb plaub leeg li ntawd xwb na. Tsawg tsawg xwb, nej tsis txhob kom kuv muab nej lub npe ntxiv rau hauv no. Hnub twg nej mus kawm, nej mus txais cov khoom cuav khoom dag no coj los dag peb cov Hmoob ces kuv yuav ntxiv nej lub npe rau hauv thiab os. Hnub kuv yuav tuaj tuav npe ces nej nyob rau hauv tag nrho, thaum ntawd nej yuav txaj muag no. Nej yuav tsum paub tias kuv tus no na kuv nyiam hais lus ncaj ncaj. Txawm nej yuav ntxub kuv los tsis ua cas li, txawm nej yuav nyiam kuv los kuj ua nej tsaug. Nej tsis txhob xav hais tias kuv hais tej lus ncaj ncaj nej ntxub kuv ces kuv yuav quaj quaj los yog. Kuv tus no na, nej paub kuv tsawg dhau na, ok. Tsis muaj leej twg ua kuv quaj tau na. Kuv tuaj hais tej no kuv tsis tau tuaj hais kom nej nyiam kuv nej ntxub kuv na, kuv tuaj hais qhov tseeb xwb na, hais qhov tseeb, qhuam cing xwb na, ok. Yuav tsum nkag siab li ntawd na. Qhov kuv xav kom nej tsum ces nej tsis txhob mus yuav cov tshuaj ntawd ntxiv, cov tshuaj puas tas kuv hais tias tsis txhob yuav na thiab cov khoom muaj moo ntawd na, tsis txhob yuav hlo li lawm na. Cov nyiaj lawv coj tuaj qw qw lawm los vab los pheej muab nej saib tsheej teg nyiaj tsheej pob nyiaj ntawd na, nej tsis txhob nco ntshaw tias nej mus txais cov khoom no coj los muag, yuav cov khoom muaj moo ntawd nej tau no, nws tsis yog. Cov ntawd lawv tau los hauv qab rooj xwb no. Kuv tsis tau phua lub ntsiab lus rau nej tias lawv tau los li cas, tab sis kuv paub tag li os. Muaj cov tib neeg paub cov tib neeg ntawd zoo zoo, nyob ib zej ib zos, nyob ua ke los twb hu nrog kuv tham tag na. Tab sis vim tias cov tib neeg ntawd tsis tau tuaj mus teb kuv es hais hlo rau kuv na ces kuv tsis zoo hais xwb na. Hnub twg nej ntsia na nej soj ntsuam, hnub twg na, yog hais tias cov tib neeg no tuaj mus teb kiag kuv tus channel na, kuv tuav kiag nws lub npe los kuv tuav kiag lub npe ces hnub ntawd ces nej paub qhov tseeb tawm. Tus tib neeg los yog cov tib neeg ntawd lub neej tawm tag nrho no xwb mas. Nej ua lag luam nej ua kom ncaj na, ok. Nej txhob ua dag peb cov Hmoob no na. Nej cov yuav mus ua tuam theem, nej cov mus kawm ua lag luam lawm cov tib neeg dag noj dag haus no, nej tsum na, nej tsis tsum ib hnub kuv yuav hais nej nyob rau hauv no thiab os. Nej nco ntsoov cov lus no nej tsum na. Nej yuav tau noj tau haus, Nej yuav tsum mus khwv nrog nej lub tswv yim, nej lub dag lub zog, nej thiaj tau noj tau haus no. Nej tsis txhob mus yuav tej niag tshuaj dag, quav dev tshuaj cuav no coj los dag peb cov Hmoob noj, tseem ua rau muaj mob ua rau tuag tau. Nej tsis txhob mus yuav tej niag pov haum cuav quav dev dag noj dag haus na coj los dag peb cov Hmoob. Tsis leej li na tej ntawd na. Leej twg hais rau nej tias muaj cov pov haum li ntawd na? Ntiaj teb no tsis muaj leej twg lav paub na. Lawv cov tib neeg txawj ntse na tsis muaj leej twg lav paub txog cov pov haum no tias nyob hauv ntiaj teb no muaj cov kab paus muaj moo, saw muaj moo, kib muaj moo, tshuaj ntxhw tshuaj ub tshuaj no. Ntiaj teb no tsis muaj leej twg lav paub cov khoom no na. Tsuas yog kuv pom cov pog dag noj dag haus no thiaj niaj hnub coj tuaj qw qw rau nej xwb na. Lawv muab lawv tej nyiaj qab rooj coj los qw qw rau nej xwb, nej tias o, cas ua ntawd tau nyiaj ntau mus ntawd kuv sim mus ua soj. Koj raug dag kiag, thaum koj xav no ces koj raug dag kiag os. Koj qaug quav kiag no, ok. Tej no kuv hlub nej kuv qhia nej xwb no. Nej yuav tsum xav li kuv xav mas. Ua cas tiam 21 no nej tsis ntse ho nej ruam na? Tiam 21 no na peb yuav tsum ntse raws lub sij hawm, peb tsis yog xyoo 1970 lawm no nej puas paub? Tsis yog xyoo puag thaum nej pog nej yawg tseem nyob puag pem looj ceeb puag pem roob saum ub na. Tsis yog xyoo ntawd no. Xyoo 2019 2020 tam sim no tiam 21 no, peb yuav tsum ntse na. Ua cas thaum ub na, kuv twb tsis ntse li tam sim no no, nej paub tam sim no kuv ntse tuaj no, nej puas paub? Kuv ntse raws lub sij hawm no. Kuv xav kom nej ntse raws lub sij hawm ib yam kuv thiab os. Kuv tsis xav kom ib xyoos dhau mus es nej ruam zuj zus, nej ruam zuj zus, nej ruam zuj zus na. Ua cas nej tsis ntse zuj zus na? Ntsia lub ntiaj teb no ua neej mas. Ntsia Kaus Lim, ntsia Yiv Pooj, ntsia Fab Kis, ntsia Amelikas, ntsia Suav lawv ua neej mas lawv kaub nab, lawv mus tom ntej ntxiv na. Lawv tsis ua neej poob qab na, poob qab li nej cov ruam no na. Tseem mus dag lawv ntxias lawv ua li no, muab ob peb lab mus yuav tej neeg khoom cuav, muaj moo qhov twg coj los dai yam zog pem tsev, muab rau me nyuam yaus ua si. Kuv hais li no rau nej xwb no. Nej has tsis muab kuv cov video no share mus, muab rho coj mus siv no. Nej tsis share nej tsis rho ces yog tias kuv muab lwv pov tseg ces nej pawv av. Ok, na, txhob npau taws. Kuv hais no kuv nthe nthe kom nej mloog xwb, kuv tsis chim na. Nej yuav tsum to taub ntawm no. Qhov tseem ceeb tshaj plaws nej nco ntsoov no, yog hais tias koj niam koj txiv muab tau ib lub hlwb paj hlwb tiag tiag rau koj no, tsis yog muab tau ib lub hlwb kua quav rau koj, koj tsis txhob mus ntseeg cov lus lawv tuaj mus khoj xab nas muab nyiaj coj los rau koj saib tias tau ub npaum ub npaum no na. Cov nyiaj ntawd kuv twb hais na, nyiaj qab rooj xwb. Yog cov txiv neej ces ua luam yeeb luam tshuaj no, cov poj niam ces saib ua luam dab tsi. Tus ntse ces to taub kuv cov lus no, tus ruam ces pab tsis tau na. Muaj cov tuas theem, kuv yuav xaus lus no, kuv hais ib lwm ntxiv cov lus qub rau nej ces kuv xaus lus no no, nej rho coj mus siv. Muaj cov tuas theem ntawm lawv hu tuaj mus qhia rau kuv, ok, ok, hais tias lawv kheev nrog cov pog ntawd ua lag luam ua ke, kheev txais khoom coj los muag. Cov ntawd qhia tias yuav tsum dag xwb, yuav tsum dag no no, cov pog no na, qhia tias yuav tsum dag thiaj tau noj. Dag li dag xwb, muag tsis tau los dag tias muag tau. Yus muab yus li nyiaj ib qho coj los khav tias nws yog muag tau. Ho kom yuav tsum tso nkauj mas tsum tso qab ho ua neeb no, tus nkaum los tau, tus laub los tau, taub hau npua los tau, taub hau ntxwg los tau. Ok, tsum dag xwb los, ok, dag li dag xwb los. Es kom mus dag hais tias hnav khaub ncaws kom zoo zoo, tso nkauj kom nrov nrov, tso qab, xav las vas tiaj loo, raug tib neeg los saib coob coob ces mam muab cov tshuaj coj los qhauj xab nas dag no na. Nej xav paub qhov tseeb los? Tej nyiaj ntawd tsis yog cov nyiaj muag tau cov khoom no na, cov nyiaj muag tau cov khoom ntawd me me na. Nej xav paub qhov tseeb los? Qhov no qhov tseeb os, lawv cov tuas theem qub hu tuaj qhia kuv coob coob leej li na. Nyob thoob plaws, nyob Nplog teb, nyob Australia, nyob Amelikas teb, Thaib teb hu tuaj qhia kuv tag nrho. Lawv tsis muaj npaum li xam no, ok, lawv cov poj niam no dag xwb no. Lawv cov poj niam no tsis muaj kev kawm txog siab npaum li cas no, yuav txiv hluas hluas, ua hluas nkauj ua poj laib hluas hluas tsis muaj kev kawm siab li no. Ok, muaj ib co ces yuav txiv hluas hluas, nrauj txiv hluas hluas lawm, cov pog ua lag luam na. Muaj ib txhia ces ua poj laib hluas hluas, ua loj leeb hluas hluas, tham hluas nraug hluas hluas, tsis muaj kev kawm siab li, ces thiaj li muab lub tswv yim dag coj tuaj kaus nej. Nej puas paub? Vim tias tsis muaj txoj kev kawm ntawv siab, caum mab ha lais, plas tli plas thu plas thu tsi ntawd nej puas paub na? Luag tus kawm ntawv siab tiag tiag na, luag mus ua hauj lwm tom office tom hoob kas, luag tsis tuaj qw los los vab muab khoom los dag nej li ntawd na, nej puas nkag siab kuv cov lus na? Nej mus saib luag tej doctor na, luag tej nais khu na, a cas na, kawm ntawv siab siab na, qhia ntawv tim doo doj na, kho mob na, lawv niaj hnub tuaj qw tej tshuaj ntawd na. Lawv cov ntawd tsis tuaj qw na, lawv muaj kev txawj ntse na, nej puas paub? Es kuv xav kom nej txawj ntse thiab na, peb cov Hmoob na. Txawm tsis txawj ntse npaum cas los tsis txhob mus qaug quav rau cov tshuaj, cov niag khoom muaj moo quav dev na. กูพูดภาษาอะไรวะเนี่ย ภาษาม้งมึงเข้าใจกูหรือเปล่าวะ หรือว่าจะให้กูนี่พูดภาษาฝรั่งเศส หรือว่าภาษาผีอะ Kuv hais lus Hmoob xwb nej tsis to taub na. Es kom nej tsum kiag no. Txij hnub no mus tom ntej nej tsis txhob mus order cov niag khoom dag li puas tau kuv hais ntawd no. Cov ua ntej puas tau kuv hais ntawd mas nej yuav tau cov tom qab zog kuv hais na, nej tsis txhob mus yuav ib yam li no. Txhob mus yuav ib yam. Nej tsum no ces cov pog no tsum ces peb cov Hmoob nyob kaj siab mas, ok. Ho yog nej tseem txais coj los muag ua tua then thiab, nej tseem yuav rho peb plaub lab mus kawm ntawm lawv thiab ces nej yog ib tug yuav los tsim Hmoob kaus Hmoob dag Hmoob ntxig nyob rau hauv na, nej puas khauj cai lo lus no na? Kuv hais meej npaum li no na, kuv phua rhe ob sab no na, nej tsis to taub los? Nws muaj tshuaj noj kom txawj ntse na, muaj tshuaj noj kom loj kom siab na, muaj tshuaj noj kom txiv neej li khoom loj khoom ntev na. Ua cas nej lub hlwb yuav mus qeeb tag npaum na? Kuv tus no nyob teb chaws Fab Kis na, koj xav kom koj li khoom loj khoom me khoom ntev khoom luv los kuv paub vib thi ua tau na, kuv paub txoj hau kev ua tau na. Yog koj muaj nyiaj na, tab sis mas kim os, tsis yog tej niag tshuaj dag na coj los pleev coj los ub coj los no, no. Nej yuav tsum mus ntsib doctor phais xwb na, phas tas, nej paub lus hais phais xwb na, yuav tsum mus ntsib doctor lawv muab phais, lawv muab txiav, lawv muab txuas li ub li no na. Kuv muaj qhov kuv paub tau yog li no qhov tseeb na. Tos kuv tias cov pog no dag tsis tau kuv na, lawv yuav khav tias lawv txawj ntse lawv mus kawm tawm lawv nws muaj npaum li xav lub npaum li xav no na. Kuv twb hais nej hais tias nej sim mus nrog lawv kawm tawm qhab tov tshuaj ua tshuaj qhov twg los na, lawv kawm tawm lub tsev kawm tawm na, lawv muaj daim ntawv kawm tawm nyob qhov twg na? Lawv tsis muaj ntawv kawm tawm li na, lawv muaj lub tswv yim lim hiam dag noj xwb na, nej paub ntawd na. Kuv tuaj no na, kuv hais zoo ntxiv ne, kuv tsis tau ib pob nyiaj pob kub no kuv tuaj hais no na. Kuv tuaj hais raws kuv txoj kev xav, qhov tseeb yog qhov tseeb, qhov tseeb ua tsis tau qhov cuav, qhov cuav ua tsis tau qhov tseeb, ความจริงคือความจริง na. Ua li kuv hais na, qhov dawb ua tsis tau qhov dub, qhov dub ua tsis tau qhov dawb na. Es kom nej tsum, nej tsis txhob mus kawm na, no tias nej tseem mus kawm ib co no tseem mus kawm kev ua lag luam no cov tib neeg dag no no puas yog? Hnub twg nej mus kawm ces hnub ntawd nej yog ib tug tib neeg lim hiam kiag, ib tug neeg dag noj dag haus kiag. Ntxiv rau cov tib neeg ntawd na, ok. Cov ntawd ua xwb txaus na, cov ntawd ua xwb dag Hmoob lawm pes tsawg pua leej na nej puas paub? Nej tseem mus ntxiv rau hauv cov dag phav phav thiab los? Nej tias nej yog Hmoob, nej tias nej hlub Hmoob no los? No, nej tsis hlub Hmoob no, nej tsim Hmoob, nej kaus Hmoob, nej dag Hmoob xwb na. Tsis zoo, tsis txhob mus txais cov tshuaj ntawm cov tib neeg no coj los muag tau, tsis txhob mus kawm kev lag luam cov tib neeg no. Nej xav hais tias nej mus txais kom nej muag nej nplua nuj no puas yog? Nej xav tias nej mus kawm txoj kev dag ntawd los kom nej nplua nuj no puas yog? Tsis muaj hnub nej nplua nuj yog nej ua hauj lwm ua luam dag noj dag haus, siv lub hlwb lim hiam no. Tsis muaj hnub nej nplua nuj, lub ntuj pom los, lub ntuj saib ntsoov nej dag cov tib neeg txom nyem, lub ntuj yeej tsis pub nej nplua nuj. Nej tau noj hnub no tab sis tag kis mas nej yuav tshaib plab, nej lub plab tsis muaj ib lub mov nyob hauv, tsis muaj ib nco dej nyob hauv, lub ntuj yuav tsim nej rov qab, nej puas paub? Nej mus dag cov tib neeg txom nyem na. Luag twb tsis muaj nyiaj na, luag nyuam qhuav muaj qhov me me xwb na. Nej tuaj khav ub khav no ua luag qaug quav nej, luag muab tag nrho luag tej nyiaj qab nas tej mus loo thun nrog nej ua lag luam thaum kawg, poob peev tag tsis tau ua tsi li. Li no es nej hlub Hmoob no los? Nej tsis hlub Hmoob na, nej kaus Hmoob xwb na, nej tseem kaus rau cov txom nyem thiab cov hlwb qeeb zog xwb na. Kuv twb hais nej pes tsawg zaug, nej cov tshuaj leej npaum li cas coj tuaj rau kuv sim no ne. Kuv twb tsis hais pub dawb kuv no kuv yuav kiag na, pes tsawg ib lab ob lab los 100 200 dollar los coj tuaj kuv sim no ne. Coj tuaj kuv sim mas, ua cas tsis muaj ib tug ntig pob tw, tig pob tw, sawv pob tw tuaj coj tuaj rau kuv li mas. Nej xav kuv cog lus ces nej to taub mas. Es nej cov uas tseem ntshaw nyiaj pom lawv coj tsheej pob nyiaj rau nej saib nej mus ua kom tau nyiaj ntawd na, nej tsis txhob npau suav hlo li na. Tej nyiaj ntawd tsis yog cov nyiaj ua hauj lwm ntawd, cov nyiaj ntawd yog nyiaj qab rooj xwb na. Lawv lam coj los khav tias yog muag li no muag no tau cov ub cov no tau, tsis yog na. Hnub no kuv paub qhov tseeb, cov tua them tuaj mus qhia rau kuv, cov tib neeg kheej nrog lawv ua lag luam tuaj mus qhia rau kuv tag piav tag txhua yam tseeb rau kuv li tias lawv dag xwb, lawv kom dag li no dag no, dag ib yam nkaus cov lus puas tas kuv hais rau nej ntawd xwb mas. Yog nej tsis to taub kuv cov lus no nej nkag, nej mloog, kuv hais ceev dhau nej mus mloog ob zaug no peb zaug plaub zaug los tau no, ok. Hnub no kuv qhia qhov tseeb li no rau nej xwb no. Yog nej leej twg tsis mloog thiab ces kuv hais ncaj ib hnub kuv yuav tsis tuaj hais li no. Es kom lawv muab nej dag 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 kom nej pluag kiag, kom nej mus khaws khib nyiab noj kiag nej thiaj paub na. Lawv mas lawv tau nyiaj os vim nej ruam ne. Koj tuaj kawm nag luas ntawm kuv yog koj tuaj them plaub tsib lab yog plaub tsib puas dollar yog tsis muaj kev kawm lag luam na, ntawd lub neej tswv yim dag xwb na. Kuv xav dag nej kuv dag tau ib yam nkaus na. Kuv lub tswv yim ces zoo tshaj cov pog ntawd lub ib puas npaug na. Nej xav tias kuv lub tswv yim tsis zoo kuv puas paub tuaj hais cov lus rau nej? Yog kuv lub tswv yim tsis zoo na, kuv lub tswv yim zoo tshaj cov ntawd na. Yog kuv lub tswv yim tsis zoo na kuv yeej tsis paub lawv txoj kev dag ntawd li. Nej xav puas yog? Vim tias kuv lub tswv yim zoo tshaj lawv na, kuv pom deb tshaj lawv na, kuv thiaj txawj hais cov lus rau nej na, nej puas paub? Kuv dag nej los kuv yeej dag tau ib yam nkaus na, tab sis kuv tsis dag na. Yog ua ncaj ncees kuv tsis hais os. Koj ua dab tsi koj ua ncaj ncees koj ntiav kuv tsis hais na. Kuv tuaj hais tej no ua li kuv hais na tsis muaj tus ntiav kuv tuaj hais na, kuv yeej tsis tau ib npaj na. Tab sis qhov no kuv zoo siab tuaj hais na, nej puas paub? Kuv tsis xav kom nej raug dag xwb na. Ok. Thaum kawg no no, nej rho kuv cov video no coj mus siv tau no, kuv muab sij hawm rau nej rho no. Nej tsis rho kuv muab zais los yog kuv muab lwv tawm ces nej tsis laib os. Nej rho coj mus cia nej tus Facebook, nej tus YouTube account tau tag nrho. Kuv tso cai na, kuv tso cai. Nco ntsoov, tau, khaws kom zoo nraug, qw nej zij ncaug tag tsis zoo nraug tsis muaj hluas nkauj nyiam. Tom luag no ces kuv zoo nraug kawg. Naj las dab no, thaum kuv luag lawv ces kuv cab xwb thiab. Ces nej to taub kuv tsis ntxub nej na, nej cov ua lag luam dag na. Kuv tsuas thov kom nej tsum nej txhob dag peb cov Hmoob ntxiv xwb los es nej mus nrhiav lwm txoj hau kev khwv noj khwv haus. Nej txhob nrhiav, nej txhob muab txoj hau kev dag noj dag haus coj los dag peb cov Hmoob na. Txoj kev dag noj dag haus no nej txhob muab coj los dag peb cov Hmoob, nej coj mus dag Mab dag Suav na. Kuv tsis tau ntxub nej li os. Kuv yeej tseem nyiam nyiam nej txhua leej txhua tus no los. Tab sis qhov kuv tsis nyiam qhov nej ua dag peb cov Hmoob nkaus xwb, kuv tsis ntxub nej na. Es kom nej hloov nej tus cwj pwm, nej tsis txhob tuaj qw, tsis txhob mus ua tua them, tsis txhob mus kawm hauj lwm ntawm lawv, kawm lag luam ntawm lawv. Nej tsis tau ib pob nyiaj noj, nej nco ntsoov na. Nej nco ntsoov hais tias yog khwv nyiaj yooj yim npaum li cov pog uas qw qw no na. Khwv nyiaj yooj yim npaum li ntawd, peb cov Hmoob nplua nuj tag na. Peb tsis tau mus ua mab ua suav qhev na los, peb muaj vaj muaj tsev muaj tsheb caij, txhua txhua lub tsev hu tias Hmoob na. Nej yuav tsum to taub kuv lo lus no zoo zoo na. Nej txhob xav tias lawv rho tej pob nyiaj nej saib ces nej mus ua nej tau kiag li ntawd. Cov nyiaj ntawd tsis yog cov nyiaj ua lag luam ntawd na. Cov nyiaj ntawd yog nyiaj qab rooj lawv rho coj los show rau nej saib, piv txwv rau nej saib xwb es dag ces ua luam ntawd tau, tsis yog no, nyiaj qab rooj xwb no. Es yog tias nej noj mov loj, nej tsis noj quav loj ces nej mloog kuv cov lus no nej to taub os. Ho yog nej noj quav loj no ces ok, nej tsis to taub las kav liam no. Ok, hais li no rau nej xwb no. Thaum kuv ua tas los, kuv ua tas los kom nej luag thiab xwb, thaum kuv hais qhov tseeb, kuv hais qhov tseeb. Txhua yam kuv hais no tseeb tag nrho no, tseeb tag nrho kom nej tsum no. Txij no mus, kuv xav kom peb cov Hmoob ua lag luam dag noj dag haus no no tsawg lawm zuj zus, tsawg lawm zuj zus kom txhob muaj ntxiv no. Es nrhiav lwm txoj hau kev mus khwv noj khwv haus. Txhob muab txoj kev lim hiam no coj dag peb cov Hmoob ntxiv lawm. Ok, kuv xaus lus li no xwb no, tam sim no kuv nyob rau sab teb chaws Thaib, kuv tsis tau mus tsev no na. Yog leej twg xav ntsib kuv nrog kuv tham txog tej no tau txhua lub sij hawm no. Ces li na, no xwb no. Kuv lam nthe nej xwb, kuv lam nthe kom nej mloog kuv cov lus xwb, kuv tsis chim rau leej twg lawm los. Ok, bye bye na. Li ntawd no, tsum no txoj kev dag noj dag haus, tsis txhob mus kawm lag luam ntawm lawv, tsis txhob mus txais coj los muag, tsum kiag no. Tsam ib pliag koj yuav yog ib tug uas lwm hnub kuv tuaj tuav koj lub npe nyob rau hauv no. Ok, li na, bye bye.